The Standard Daily เรื่องวันนี้ที่คุณต้องรู้สนับสนุนโดย AIS Next G สวัสดีครับคุณผู้ชมต้อนรับสู่ The Standard Daily เรื่องวันนี้ตอนนี้ที่คุณต้องรู้นะครับซึ่งวันนี้ออกอากาศเป็นพิเศษแต่ว่าออกอากาศช่องทางเดิมก็คือ Facebook Live แล้วก็ YouTube Live ของ The Standard Thailand วันนี้วันอังคารที่ 9 กรกฎาคม 2562 นี่เป็นไลฟ์ที่ต้องบอกว่าผมอัดไว้ให้กับคุณผู้ชมเนื่องจากว่าเมื่อวันศุกร์ที่แล้วครับผมมีโอกาสได้พูดคุยกับ Joshua Wong ซึ่งหลายคนน่าจะคุ้นหลายคนอาจจะบอกเขาเป็นคู่แฝดของเนติวิทย์ที่เกิดในคนละประเทศหรือเปล่านะฮะก็ต้องขอบคุณน้องแฟรงค์เนติวิทย์ด้วยที่ให้คอนแทคมาและสุดท้ายโจชัว วองก็ยอมพูดคุยกับผมถามว่าโจชัว วองคือใครเขาคือหนึ่งในนักศึกษาที่กลายเป็นนักเคลื่อนไหวผู้ทรงอิทธิพลมากที่สุดคนหนึ่งของฮ่องกงตลอดระยะเวลา 5-6 ปีที่ผ่านมาชื่อของเขาเป็นที่รู้จักมากในการปฏิวัติร่มเมื่อปี 2014 โจชัว วองนะครับเพิ่งได้รับการปล่อยตัวออกมาจากเรือนจำเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนหลังจากที่เขาไปหมิ่นศาลก็เหตุการณ์ต่อเนื่องจากการปฏิวัติร่มนั่นแหละครับแล้วสุดท้ายเขาก็ถูกจองจำเป็นเวลา5 สัปดาห์ด้วยกันตอนหลังเขาก็เลยได้ออกมาร่วมชุมนุมแล้วก็ประท้วงผู้นำหรือว่ารัฐบาลของเขตปกครองพิเศษฮ่องกงตอนนี้ที่นำโดยแคลรี่ลัมนะครับเนื่องจากว่าคุณผู้ชมน่าจะทราบแล้วว่าช่วงเดือน2 เดือนที่ผ่านมาฮ่องกงวุ่นวายมากมีคนออกมาชุมนุมกันเป็นล้านๆคนเนื่องจากว่าประชาชนไม่พอใจที่รัฐบาลมีความพยายามในการจะแก้ไขกฎหมายส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนซึ่งหลายคนกังวลว่าถ้าทำแบบนี้อีกหน่อยฮ่องกงก็สามารถส่งคนฮ่องกงไปให้คนจีนให้ศาลจีนตัดสินได้แบบง่ายดายครับเขาต้องการให้เรียกว่า bills หรือว่ากฎหมายที่เป็นร่างกฎหมายตัวนี้ไม่ใช่แค่ถูกเรียกว่า suspend หรือว่าถูกระงับชั่วคราวแต่ต้องการให้ถอนออกไปตลอดกาลหรือพูดง่ายๆว่าทำลายทิ้งไปเลยก็ดีและจริงๆแล้วว่ากันว่าคนฮ่องกงต้องการ freedom หรืออิสรภาพโดยไม่ถูกแทรกแซงหรือถูกผูกขาดจากจีนแผ่นดินใหญ่เมื่อสักครู่นี้ผมลองเฟซไทม์ไปคุยกับโจชัว วองแล้วจริงๆมันเห็นหน้ากันได้แต่ปรากฏว่าระบบเสียงไม่รู้ว่าสัญญาณเขาหรือสัญญาณผมนะครับมันทำให้เราพูดคุยแบบเฟซไทม์แล้วมันไม่ค่อยเวิร์กผมก็เลยบอกเขาว่าเดี๋ยวผมจะโทรไปแล้วก็พูดคุยได้ยินแต่เสียงพอเพราะฉะนั้นขอโทษด้วยถ้าคุณไม่มีโอกาสได้เห็นหน้าโจชัว วองเต็มๆแต่ตอนนี้เอาเป็นว่าผมขออนุญาตโทรไปหาเขาไปดูกันครับ Hello Joshua, a pleasure to have you here with me today. Before we're going to discuss about the situations that occurred in Hong Kong for the past few months, could you please at first describe or tell me about yourself? Who exactly is Joshua Wong? I'm Joshua Wong, activist from Hong Kong, fight for freedom and democracy. Yes, you describe yourself as an activist? Yes. Let's talk about democracy. What's your definitions of democracy? In Hong Kong, we are far away from free election. The leader of Hong Kong is not elected by Hong Kong people. It's just elected by Beijing. And how Hong Kong government plan to introduce the extradition bill that might extradite Hong Kong people to China face unfair trial. That's why we ask for the government withdraw this evil bill and let Hong Kong people to have free election. Okay. So you don't think that Hong Kong have a democracy, of freedoms as it should be for now? Yes. So about the extradition bills, you fully disagree with the government to lead corrections of that bill in particular? Yes. So what do you want it to be then? To get rid of it forever or? Suspension is not enough. How about the movement, the last marching or invading into the government buildings to be exact? Don't you think it was too aggressive expression from your young people? We can't see hope in the future. When 2 out of 7 million population joined the rally, urged government withdraw the bill, government still ignore the voice of people. 30% of the population joined the strike already with the march, the massive mobilization, but government still ignore the voice of people, and the extradition bill might be reactivated again in the next 12 months inside the Legislative Council building. That's the reason for people to storm into the building. So you think that the actual actions were properly done by your people? You don't think it was illegal? So
What I mean is, when the government is lack of legitimacy, civil disobedience is the way out. You were not participating that in that action, am I right? Yeah, I were on the road and shoot by tear gas. For now, it seems like it has become more intense, more people to participate in the serious and sensitive situations. So what do you think is going to end? It depends on how Beijing will they respect on the voice of people. That means your people will not stop. Yes. You will come again next week and the week after. Action might happen soon, and even this weekend we'll have rally. Okay, and what if it's going like more serious than you expected? Well, let's say that if one day is becomes like a bloody rally, a riot, what do you think? It depends on how Hong Kong government react on the voice of people. What I mean is, urge Hong Kong government to withdraw the bill is the majority consensus of 70% of Hong Kong citizens. And when 30% of the population took to the street, but government still ignore the voice, could you imagine 30% of those citizens in your country join the rally and government still keep silence? But that's the fact what we face in Hong Kong. And what I mean is whether the action is riot or not, and I have trust on the quality of Hong Kong people. That's all. And what is the highest goal for your peoples to be happenings in the future? You want Beijing, you want China to stay away from all the authorities in Hong Kong at all? We are asking for free election. The leader of Hong Kong should be elected by us, not selected by Beijing. Okay, so do you think that's going to happen soon or not? It depends on President Xi. Will he continue the hardline suppression? I can see what you're trying to do, but in your personal opinion as an activist, what exactly is the core value of the Hong Kong being for now? Hong Kong should be the place with freedom, democracy, and human rights. People should not live in Hong Kong under fear towards the regime. Well, according to what you just said, right now, many people in Hong Kong are living under fear from the China's government. Yes. Okay, but you are not fear. You are ready to fight. We will continue our battle. Even I was jailed for 3 times, but we have no hope towards the government, but we have hope towards people. What did you learn from the umbrella movement in 2014? Did you adapt and use some experiences for this rally right now? Umbrella movement, police have used 89 tear gas, and during the movement happened the past few weeks, police used, I guess, at least 150 tear gas and also rubber bullets to headshot on activists that joined demonstration peacefully. I'm sorry for asking, but sir, I can't avoid that. You just got your freedom back. So what did you learn from being imprisoned for 5 months? I'm sorry, 5 weeks, not 5 months. 5 weeks. Yeah, right, 5 weeks. I can't join the rally because I was in prison, but it's time for me to continue the fight. The threat and pressure in prison can't defeat me. It will just make me even stronger determination. Did you treat you well? Did they treat you well? No one will be treated well inside prison, but I can still overcome it. Okay, so you're not afraid if you were caught and like brought back to the prisons? What? No one enjoy being in prison. I know. Being in prison, but yeah, I can still overcome it. Okay, as your personal calculations, how long is it going to take for Hong Kong to succeed your goal? You said that you want to be free state, free democracy. I'm not the leader of the movement happening in recent weeks because, as you know, that when 2 million people come out to the street, in fact, I was in prison. So I'm not the leader of the movement. This is the leaderless movement. So instead of saying that how I will continue, I think Hong Kong is with that determination and passion, Beijing can't defeat us. Yeah, but you are like one important person that will bring more people by your words.
So you must know some informations or some predictions that what is going to happen next. No one, it's hard for us to predict what will happen, but if government continue to ignore the voice of people, they need to pay the price and face more backfire. Now, Hong Kong government, Carrie Lam, chief executive, claimed that the bill will suspend and automatically terminate Okay. Next year, July. Okay. Which means that within the next 12 months, Hong Kong government can reactivate the legislative process immediately. Okay. So you mean that that's not sincere from the Hong Kong government right now? Yeah, so why? So if the bill will terminate it 12 months later, why don't terminate the bill now? Can we talk about Thailand right now? Yeah. Yeah, I suppose that you know that there were attacks happening with Thai activists for several times in the past few months. Did you Yeah. know that? I know. Okay, so how should we solve this problem? Is this kind of situations happening in Hong Kong activists? More than 52 activists have been arrested in June, and some of them have been physically assaulted by pro-Beijing activists and police. Crackdown on human rights often happen around Southern Asia, and I hope people in Thailand could also understand that even Hong Kong and Thailand have different cultural or historical background. I think it's still the time for people to understand that how to let people enjoy their way of living and they could decide their own future instead of dominated by the regime is important. Okay. So if you could say something to bring more morale to all the Thai activists, what would you say? Yeah, so okay, before answering this, I hope to add one point is people might assume activists use violence during the storming action to the Legislative Council, which is the Parliament of Hong Kong. But the fact is, none of the staff of the Legislative Council were physically assaulted by activists. None of the police get hurt on 1st of July during the storming action. Of course, they have the destruction on the photo of those pro-Beijing lawmakers, but they have the political aim instead of just destruction on building. And for my words to Thai people, I hope they could understand more on Hong Kong. No matter Hong Kong and Thailand also facing certain pressure from Beijing. So how can people recognize that we need to protect our own value and Thailand or Hong Kong is still our hometown? That's important. You know that many serious actions were started by hate speech. So how do we solve that? People seem to speak badly to each other and then start all the bad behavior after that. Hate speech is not really a discussion topic during the strike in Hong Kong in the recent weeks. And I believe if the government respect on the voice of people, people will not have the discontent and dissatisfaction and result in certain hate speech. Okay, so hate speech is not a serious problem in Hong Kong right now compared to Thai. Yes. Let's talk about trade war, just for 5 minutes, okay? In your point of view, what's going on right now and how we should adapt and survive the effects from the disagreement with China, between China and the States, United States? When when Beijing do not respect on transparency, rule of law, and judicial independence, I hope countries around the world could have more awareness on how China just manipulating and eroding the international order. So what would you like to say to the young people, young politicians, young activists in Thailand right now? Please keep your courage and determination on your fight. Okay, and one last question. Joshua, if you could change the world one thing at all, what would you like to change right now? Let Hong Kong people to have free election. Okay. ประมาณนี้นะครับผมต้องยอมรับว่าเป็นการสัมภาษณ์ที่ผมได้ยินเสียงโจชัวไม่ค่อยชัดไม่รู้คุณผู้ชมอาจจะได้ยินชัดกว่าผมแต่เนื่องจากผมนั่งอยู่ในสตูแต่เท่าที่จับใจความได้ก็คือโจชัวเนี่ย
ไม่กลัวเลยไม่ว่าสุดท้ายเขาจะมีโอกาสถูกจับกุมถูกทำร้ายหรือว่าถูกจอมจำอีกหรือเปล่าแล้วเขาก็บอกว่าเขาพร้อมที่จะเดินหน้าสู้ต่อเช่นเดียวกับกลุ่มคนที่ออกมาก่อนหน้านี้แล้วเขาก็บอกว่าตัวเขาเองไม่ใช่ผู้นำในการออกมาเดินขบวนต่อสู้แล้วก็เรียกร้องรัฐบาลครั้งนี้เขาบอกว่าก็แน่นอนว่าไม่ว่าการที่บุกเข้าไปแสดงสัญลักษณ์หรือว่าทำลายอาคารสถานที่ต่างๆมันจะเป็นสิ่งที่ถูกหรือผิดก็ตามแต่เหตุการณ์เหล่านี้นะครับมันอาจจะเกิดขึ้นต่อไปตราบใดที่รัฐบาลฮ่องกงยังไม่ยอมที่จะเรียกว่าทำตามข้อเรียกร้องหรือว่าฟังเสียงของประชาชนดูไปดูมาต้องยอมรับจริงๆว่าสถานการณ์ในฮ่องกงน่าจะไม่จบลงง่ายๆและคงจะมีเรื่องให้โลกต้องติดตามต่อไปก็ได้แต่หวังว่าตอนนี้ประเทศไทยเราเองซึ่งโจชัวก็ฝากมาให้กำลังใจหลายๆคนนะครับแล้วก็วิเคราะห์ด้วยว่าจริงๆแล้วไม่ใช่แค่บ้านเราที่มีจานิวถูกทำร้ายที่ฮ่องกงเองเขาก็ถูกทำร้ายมา50กว่าครั้งแล้วต้องบอกแบบนั้นก็ถ้าเชื่อมั่นในสิ่งที่ทำอยู่มันถูกต้องก็ดำเนินการต่อไปแต่อย่างไรก็ตามหวังว่าบ้านเราจะไม่มีเหตุการณ์รุนแรงแบบนั้นเพราะเรามีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งแล้วเป็นอย่างน้อยนะครับแม้ว่าหลังจากนี้ต้องจับตาดูกันต่อไปแต่ผมเชื่อว่าเราน่าจะไม่ไปถึงจุดที่ฮ่องกงกำลังเป็นอยู่เพราะเราไม่ได้ถูกแทรกแซงโดยประเทศอื่นต้องบอกแบบนั้นจริงๆก็ประมาณนี้สำหรับวันนี้แล้วกันนะครับหวังว่าคุณผู้ชมคงได้รู้จักกับโจชัวหว่องมากขึ้นก็เขาเป็นผู้ชายที่มีหลักการพอสมควรแล้วก็ชัดเจนมากๆทีเดียวต้องบอกแบบนี้จริงๆวันนี้ขอบคุณสูตรสวยๆจากพีมิตรนะครับขอบคุณ AAS Next G เครือข่ายเราสุดแรงสุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามาดูไลฟ์ของเราก็ถ้าฟังไม่รู้เรื่องก็อ่านซับไปนะครับใครฟังรู้เรื่องและเก่งกว่าผมก็ส่งมาอธิบายด้วยแล้วกันว่าเขาพูดว่าอะไรบางทีผมก็ได้ยินไม่ชัดจริงๆภาษาอังกฤษเขาดีมากนะพรุ่งนี้เจอกันเหมือนเดิมครับกับ The Standard Daily เรื่องวันนี้ตอนนี้ที่คุณต้องรู้แล้วพบกันสวัสดีครับ